mi piace attenzio al battalion vai con la signora Окerry vai con la signora Окerry mettete le play coi giorni vai con la signora Окerry mette le play coi giorni ha fitto ha fitto allora venire guarda la partenella stai dal volo Ficciono! Salta la voce! Salta la voce! Tale mamma, tale figlio! Aieieiei! Tale mamma! Attablet! Oh ho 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 ho! I can't believe it! Oh! Oh-oh Oh-oh-oh blah Complodia Oh-oh uh vado